فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله، وشعبان شهري، ورمضان شهر أمتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala yang alhamdulillah pada malam yang mulia nyoe Allah mantong memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama yang berkaitan dengan Isra wal Mi'raj Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, seulaweuet dan saleuem hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meu'ah Bapak, hana mungkin lé tasebutkan satu persatu mengingat watée hana memungkinkan, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun, yang sangat-sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Ketua pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, juga kepada ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, dan juga yang geutanyoe muliakan, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, gurée geutanyoe bersama Teungku Takdir yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Kemudian yang lôn tuan muliakan, dan kemudian seterusnya kepada Bapak Camat yang ka hadir yang lôn tuan hormati, juga kepada unsur muspika yang ulôn tuan hormati, dan kepada gurée-gurée lôn tuan yang laén, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Dan kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka hadir yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada gurée teungku moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan duek dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah di ateueh akan lôn tuan sampaikan ubena ileumé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh ilée lôn tuan meulakée meu'ah pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang nabek lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée Bapak Ibu deungoe, teupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Nyang keudua, anyoe malam nyoe ibu bapak geutanyoe ulang-ulang kaji. Mungkin bertatap muka secara langsung kita tidak pernah, Yang namun mungkin barangkali daripada adik-adik lôn tuan, kakak, abang, makcik yang pernah kalon lôn tuan bak TikTok. Kalon kadang bak YouTube. Nah, jadi kadang tu tulang yang dilée pernah lôn tuan sampaikan yang geupeuék-peuék lé awak nyoe, mudah-mudahan nyoe jipeuulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak, abang, kakak yang ka hadir keunoe. Ingat. Kemudian yang keulhèe, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah malam nyoe. Nyoe malam nyoe dakwah tanyoe kakak abang bahasa Aceh, Aceh Selatan, jeuet? Kalau han jeuet, tawoe. Ulôn hana perlu doa jih bahasa awak nyan nyoe. Nah, jadi, makna lagèe nyoe kakak. Kita itu mesti bangga dengan bahasa nenek kita sendiri. Adik-adik lôn tuan yang tinggal di Lamci, adik-adik lôn tuan yang tinggal di mana nanti kalian berada, bagaimana nanti umpamanya Allah berikan kepada kalian kelebihan untuk berdakwah, jangan kalian tinggalkan bahasa kampung halaman kalian sendiri. Tanyoe beubangga ngon bahasa tanyoe. Walau cacian, hinaan, keanehan yang mereka atau ureueng laén deungoe, tanyoe mesti bangga. Lagèe geupeugah lé Pak Camat bunoe, di daerah tanyoe nyoe na Lam Ceue, na Lam Kubu, na Lam Jrat, na Lam Buhong, na Lam, pokok le Lam. Kalian jangan minder dengan bahasa atau nama kampung kalian. Tanyoe mesti bangga. Tanyoe tinggai Lam Kubu, beubangga tanyoe jeuet keu masyarakat dan aneuk Lam Kubu. Beubangga tanyoe. Setidaknya awaknyan belum pernah jak Lam Kubu. Tanyoe kawai tu. Tanyoe mesti bangga, ya. Apapun perkataan orang lain, mungkin kadang di luar sana dia tuan-tuan bandum, pat tinggai, Lam Kubu, meuteujeuet apa lagi. Tapi hanya itu masalah. Di sanalah tempat lahir kita, itulah tanah air kita. Kita mesti bangga dengan nama yang telah nenek moyang kita berikan dulu untuk kampung halaman kita itu. Baik, lagi. Dan tanyoe bang nyang tinggai umpama jih bak gampông-gampông nyang hana jiwa na umpama jih, bèk tapeugah-peugah keu syedara tanyoe nyang agak-agak laén nan gampông. Nan gampông hana tamè u akhirat, tapi tanyoe nyang peugah keu nan gob. Hilap lidah tanyoe, takheun keu gob, taboh nan gampông gob, hana mangat até tanyoe, tapeutanggong jaweueb ucapan tanyoe teungoh di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Panas tu malam nyoe. Jadi, istirahat. Biasa dong, ya, adik-adik, di manapun dan apapun nama kampung halaman kita, kita mesti bangga, bangga, ya. Hana peue minder. Dah, ya? Ha. Ayo kita mulai dulu. Bab malam nyoe hana trép. Nyoe, tacok biôh ilèe. Nyoe sejarah Isra wal Mi'raj supaya bèk tuwoe, mungkin insya Allah, sebab malam baroesa lôn tuan dakwah di mana tu, dalam kampung dua. Blang Krueng. Blang Krueng. Blang Krueng, di Blang Krueng. Nah, nanti sejarah Isra wal Mi'raj sampaikan di sana. Kemudian nyoe mungkin lôn sampaikan cuplikan kecil mantong untuk bak tamsilan atau ketika Nabi memasuki surga dan neraka yang tak panjang, insya Allah. Nah, nyoe tabahas dulu, yaitu tentang perjalanan pertama dulu, Isra wal Mi'raj. Supaya nyoe macik-macik, nek-nek lôn tuan nyang hana deungoe YouTube, kadang hana pernah awak nyoe kalon TikTok. Meukeue TikTok kadang hana awak nyoe teupeue. Live streaming kadang hantom awak nyoe nonton, supaya merangkai nanti hana tanyoe nyoe ngambang. Ha, meunan nyoe ulang kaji bagi adik-adik lôn nyang ka pernah deungoe. Jadi, terjadinya Isra wal Mi'raj itu, ibu bapak, meunyoe geukheun dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir, karangan daripada Syekh Najmuddin Al-Ghaiti, ya, senada dengan peue nyang ka disampaikan dalam kitab Qissatul Mi'raj. Nyan terjadi bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Malam 27 nyan, ibu bapak, bak malam nyoe keuh abang lôn tuan ban bandum, peristiwa yang sangat amat mengagumkan, yang sangat amat agung terjadi pada diri seorang nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah undang Nabi untuk bertemu dengan Rabbnya. Allah ingin bertatap langsung dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahir dan batinnya. Dia nyan geupeuék Nabi tanyoe dari mula phon kota Mekah sampai ke Palestin, sampai Nabi kita nanti ke Aras Kursi. Jadi bak malam nyan Allah perintah malaikat Jibril geuyue jak cok Nabi tanyoe. Sebab Orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril nyoe bang bukon masa Nabi Muhammad mantong gobnyan tuwoe Nabi Muhammad. Bahkan dari zaman Nabi Adam dulu, ketika Nabi Adam diturunkan ke permukaan bumi, yang menjadi teman akrab Nabi Adam tidak lain adalah malaikat Jibril. Jibril nyoe cit memang diutus oleh Allah untuk menemani para nabi dan rasulnya Allah. Maka ini na riwayat juga, meunyoe tabaca dalam kitab, lah tatuwo. Bada'i Zuhur, itu karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti. Malaikat Jibril nyan, ibu bapak, ketika Nabi Adam turun keunoe u bumoe, ketika Nabi Adam setelah makan buah khuldi dengan Siti Hawa, padahai nyang pajoh buah khuldi watée nyan Siti Hawa, Nabi Adam gohlom geupajoh. Siti Hawa nyoe nyang jatah teubiet dari dalam surga, yang namun karena didorong oleh rasa kasih sayang dan cintanya seorang Adam kepada istrinya, maka ketika itu silap Nabi Adam, tuwoe Nabi Adam, geupajoh boh khuldi yang pada akhirnya dengan Nabi Adam ikut turun ke permukaan bumoe nyoe, ibu bapak tuan bandum. Padahai inoe mantong inoe kamoe agam ilée. Karena buet awak nyoe kamoe-kamoe nyoe. Dan tanyoe agam pun bang sebenarnya jangan jadi bangga. Kalau hana umpama di Nabi Adam turun keunoe u bumoe, pat tanyoe? Hana laén nyoe. Jadi kon Nabi Adam, malaikat na Siti Hawa pertama yang memakan. Ayo peugah lé Iblih watée nyan, "Adam, saya bersumpah demi Allah, Adam, saya adalah penasehat yang benar untukmu." Jadi bak watée nyan Iblis berbicara dengan Adam, namun kemauan Iblis ketika itu Hawa yang mendengar. Iblis tahu betul yang mudah teupeudaya nyoe abang kakak ibu tuan bandum, bukan kami laki-laki, tapi kalian perempuan. Awak inong yang mudah terpedaya dengan bujuk rayu. Nyang cok péng koperasi inong agam? Inong. Eh, kan? Ambillah, Kak, agak-agak 2 juta, Kak. Agak banyak Kakak tutup, 15.000 sehari, Kak. Lebih-lebih Kakak beli okok, nanti Kak kasih sama kami. 15.000, Kak. Kak, cok 2 juta. Bawa, bawa, lewat, bawa, bawa, hana ngontuk ni, bawa likot itu. Trok awak koperasi, awak likot lagi. Talian. Kamoe nyoe na mantong cocok kan koperasi ka juga ka biu kata. Ya, ka biu. Kamoe agam hana, kamoe agam han model lagée nyan. Nyang keu model-model péng caleg. Ya, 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 ya. Dah, ya? Allah melarangmu, Adam, untuk memakan khuldi supaya engkau tak kekal di surga. Makna khuldi itu, Muhammad, Adam, adalah kekal, khulud, kekal. Barang siapa yang memakan buah khuldi, maka dia akan kekal di surga ini. Inoe keuh Siti Hawa, ibunda kita bersama, ibu bapak dan bandum, memakan buah khuldi. Geukheun bak Nabi Adam lé Siti Hawa peue? Bang Dam. Umpama, mak, oh lagée nyan geukheun lé Siti Hawa, "Teungku, apa aku teupeu na lôn inong?" Nyoe bahasa tanyoe. Tanyoe nyoe baru-baru meukawen kon bang. Ka tuha bacut ayah ai. Watée nyan apa ai. Watée nyan nek ai. Watée nyan arwah nyoe. Almarhum. Watée almarhum, hana lé. Bang, kadang oh lagée ikheun lé bangai. Mita pajoh boh khuldi kekal di syurga. Kheun Nabi Adam ka seungab ilée. Ka iem ilée nyoe urusan kamoe agam. Ingat lé ka. Teungoh dakwa-dakwa watée nyan Iblis teungoh dirayu Adam, Siti Hawa meumakan boh khuldi, pat geupajoh boh khuldi lé Siti Hawa. Lagée nyan geupajoh boh khuldi, langsung khuldi itu masuk ke perut Siti Hawa. Jeuet keu es kopel bak ureueng inong. Nyoe lakée meu'ah kakak, es kopel nyan memang kadang hana muphom awak nyoe, nyan bahasa istilah lôn. Istilah bahasa lôn, maka lôn nyang muphom. Nyoe lakée meu'ah kakak, nyoe bahasa gata jih, meunoe lakée meu'ah nyoe agak vulgar lôn bak tiok. Buah khuldi yang dimakan oleh Siti Hawa itu pada waktu itu jeuet keu darah haid bagi Siti Hawa. Maka inong na haid. Iya nya. Ya? Geubaju lé Siti Hawa. Teubloh pakaian Siti Hawa. Terbuka pakaian mahkota kebesaran Siti Hawa yang ada di surga. Bak watèe nyan geuyue tron keu lé malaikat Jibril Siti Hawa. Di sinilah Siti Hawa mengadu kepada Nabi Adam. Inoe keuh tamuphom, bang, sepintar apapun seorang perempuan, sebijak apapun seorang perempuan, seberani apapun seorang perempuan, ternyata ketika meucupet ibu, bak kamoe lakoe jih awak nyoe. Ndak sampai kalian. Sebodoh-bodoh kami laki-laki tempat mengadu kalian. Maka kalian jangan bangga dengan pekerjaan yang kalian miliki. Nyoe kadang na sitingoh inong lakoe ka lagèe pembantu bak inong jih. Ata nyoe keureuja kantu kadang lakoe tukang kumit aneuk di rumoh. Beungoh jak jok péng bak lakoe nyoe, péng tu lengkot nyoe. Di lakoe tu, ha, ke bapak. Banyak yang kayak gini. Hei, makanya adik-adik lôn tuan nyoe lakèe meu'ah ya. Jadi, carilah istri kalian yang sepupu dengan kalian, agar kalian bahagia hidup bersamanya nanti. Yang sesuai ngon tanyoe. Tanyoe umpama jih sepupu di bidang kecantikan, tanyoe lagak, tamita inong beulagak, beuduek tanyoe lagak jih. Bèk tanyoe jareung tamanoe. Tamita inong nyang putéh lagèe es batèe, hana jeuet tinggai rumoh nyoe. Yakin keu awak nyoe. Lam-lam pikiran nyoe mantong rumoh, kadang pakai teubiet, dalam rumoh pakai teubiet. Nyoe teubiet cahya tu. Buah simalakama nantinya, maka yang sesuai. Pekerjaan juga demikian, agar martabat kita seorang laki-laki tak direndahkan di kemudian hari. Ianya. Dah ya? Dulu baju Siti Hawa, kon ka jeuet es kopel. Tadi, kon ka geuusé, ka geuyue teubiet dari dalam surga. Nabi Adam watèe nyan ibu bapak, karena sayang kepada Siti Hawa, geucok teuma lé gobnyan keunoe. Buet pok geupajoh. Watèe geupajoh lé Nabi Adam, nyoe keuh Allah geupeugah bak malaikat Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, Adam ka geupajoh jih." "Kiban ya Allah?" "Mat takue Adam." Geumat keu takue Adam. Meuteun keu boh khuldi nyoe di kerongkongan Nabi Adam selama 1 bulan. Jeuet keu bak tanyoe jinoe aneuk tok. Inong na aneuk tok? Abéh ngon. Beliau berkata ada aneuk tok inong. Kamoe kan na aneuk tok. Aneuk tok meuleuwah ureueng, rayeuk ureueng, rayeuk aneuk tok, ubit ureueng, ubit aneuk tok. Maka hana mungkin ubit ureueng bak inoe aneuk tok. Itulah karena Allah Maha Tahu apa yang akan terjadi di kemudian hari. Geuyue mat bak malaikat Jibril, kalaulah seandainya ibu bapak dan tuan ban bandum Allah membiarkan Adam menelan buah khuldi, sungguh tanyoe agam na cit es kopel. Na cit. Tapi Allah tahu. Nyoe tapeudiyeu ulée Adam, jeuet keu es kopel, hancur keluarga di masa yang akan datang. Ka akan berkembang anak cucu Adam. Jinoe kamoe na es kopel, awak nyoe na. Abéh nyoe. Tanggai 1 sampai tanggai 15 inong. Tanggai 16 sampai tanggai 30 tanyoe lakoe. Tidak dah. Kau dah keu nyoe inong nyoe ka kawan bak mak ka, dong bak mak, dong dah jeulaih ka. Hancur dah. Allah tahu. Makanya ibu bapak, karena buah khuldi itu buah berdosa. Haid seorang perempuan dasar dari khuldi, maka bagi seorang perempuan yang sedang haid ketika hidup di dunia, maka itu kafarah penebus dosa bagi dia. Makanya bapak dan bandum, rumah kakak dan bandum, kita sedang halangan, tanyoe teungoh haid, maka di ketika pagi maulah kita baca. Apa namanya? Kita baca apa dengan? Alah, ilôn tingkat dua lôn baca. Astaghfirullah min kulli dzambin. Peue nan? Peue? Alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin. Nyoe tatem baca nyan beungoh sigoe, kemudian seupôt sigoe, geupeulurôh desya tanyoe lé Allah kakak, sebagaimana jatuh gugurnya daun kayu dari pohon yang telah mati. Mai droe kakak tuwo-tuwo ingat lôn doa nyan. Mai tanyoe hana ada bulan. Nyang ada ingat nyang tadi. Alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin. Ya, nyan taubat. Dan ya, pengkaton Nabi Adam keunoe bumoe. Nabi Adam diturunkan ketika itu di India, di suatu gunung, suatu bukit yang bernama Bukit Rohun, dan Siti Hawa di pesisiran kota Jeddah diturunkan. Jadi, Nabi Adam watée nyan ibu bapak abang, ya, watée ban trôn keunoe u bumoe, gobnyan hana geuteupeue sapeue. Beuna. Jadi gundah gulana Nabi Adam bak watée nyan. Bertepatan turunnya Nabi Adam itu pada sore Jumat di ketika tenggelamnya matahari, malam Sabtu Nabi Adam keunoe u bumoe. Jadi kon susah Nabi Adam, geujok keuteungeut lé Allah Taala bak Nabi Adam. Sigohlom Nabi Adam trôn keunoe u bumoe adék abang, gohlom na teungeut. Binatang-binatang nyang lam bumoe gohlom na teungeut. Gajah hana teungeut, dinosaurus hana teungeut, cim-cim hana teungeut, kleueng hana teungeut, awak apo keu sabe-sabe, ya, woe-woe malam po. Di gajah meuhot keu sabe-sabe. Watée Nabi Adam trôn keunoe u bumoe, karena susah Nabi Adam ketika itu karena sudah melakukan dosa, Allah ingin merefresh pikiran Adam, geupeuteungeut Nabi Adam. Tertidurlah Nabi Adam di malam Sabtu. Maka malam Sabtu nyan dinamakan dengan Sabtu karena makna Sabtu adalah tidur atau istirahat. Ma malam Minggu nunggu pakon Minggu, ma pakon Minggu. Nyoe Sabtu ilée, Sabtu ilée, nunggu Minggu. Minggu laén tapike deungoe. Sabtu. Watée ka teungeut Nabi Adam, seluruh makhluk Allah nyang na lam bumoe watée nyan tertidur semuanya. Cicém teungoh mangat mo. Leumo, barang nyoe na leumo, watée nyan leumo-leumo ju teuadé na. Jadi watée beudôh beungoh, meupres keu pikiran-pikiran binatang nyang ka pres badan-badan mangat. Peue na keujadian beuklam jimangat that badan lé? Padahai Nabi Adam ketika itu sudah tertidur. Kira jih bang abang dong ban bandum bapak, ibu, untuk menenangkan pikiran dari menyelesaikan masalah itu adalah tidur. Untuk tapres pikiran, refresh pikiran, teungeut ka geujok cara di Allah Taala. Untuk supaya mudah pikiran tanyoe menyelesaikan satu masalah, tidurlah dulu, bang. Insya Allah, esok hari akan fresh pikiran, mudah kita memikirkan apa yang ingin kita selesaikan. Tanyoe teuga mupake ngon inong, hana mangat até. Oh, beutôi lé. Ngomong awak lah. Hai tem teungeut tunggu kiban, jép antimo. Insya Allah, ngon tajép antimo teungeut, nyang teungoh beungoh ka mudah tapeuselesai masalah. Dah, di ketika Nabi Adam trôn keunoe u bumoe, panyang bukée Nabi Adam nyoe. Panyang bukée Nabi Adam. Malaikat Jibril nyang tukang kok. Bawa sini Adam, saya potong. Apa ini Jibril? Ini kuku. Kuku itu apa Jibril? Kuku nyan keuh bukée. Bukée nyan keuh kuku. Oh, jadi malaikat Jibril. Geucok keu watée nyan bukée Nabi Adam. Geukoh ôk Nabi Adam. Maka orang yang memotong rambut, sontong na pakai salon, yang tukang koh-koh ôk, masyarakat dan ngon-ngon dan adik, itu sebenarnya pekerjaan mulia pernah dikerjakan oleh malaikat Allah, yaitu Jibril alaihissalam. Jibril nyang tukang koh ôk Nabi Adam, geupeusapat ôk, geupeusapat bukée, geutanom lé malaikat Jibril tepatnya di Jazirah Arab. Lheueh geutanom di Jazirah Arab, bak teumpat geutanom bukée ngon ôk Nabi Adam, ditimoh keu watée nyan bak kurma. Jadi bak kurma nyan timoh pertama sekali bak bekas tempat ditanamnya kuku dan rambut Nabi Adam alaihissalam. Nah, cuman buah kurma nyoe kon dari bukée, bèk jeuet lam puasa dak peugah mabak ngon, ho kajak kuang ija bukée Nabi Adam nyoe. Oh, kon nyang dari bukée, makna jih dari bekas tempat ditanam itu. Ya. Dah ya. Jadi malaikat Jibril nyan sebenarnya sudah ada. Maka dalam saboh riwayat geupeugah, dari 10 orang malaikat ini sebenarnya mereka mempunyai anggota sebanyak manusia yang ada di bumi ini. Jibril, Jibril nyoe bang na anggota malaikat Jibril sebanyaknya manusia yang ada di bumi ini. Banyak, bentuknya sama dengan malaikat Jibril. Sebab nyoe geupeugah dalam riwayat meunoe. Watée lheueh geupeugot malaikat Jibril lé Allah Taala, dari tuboh malaikat Jibril nyan geupeugot malaikat Jibril-Jibril nyang laén nyang seurupa deungon malaikat Jibril pada dasarnya, pada aslinya, ya, yang tugasnya sama dengan malaikat Jibril. Malaikat Izrail, malaikat Izrail nyoe seubeuna jih abang banyak, yang ketuanya satu, yaitu malaikat Izrail yang paling besar dan yang paling perkasa, yang diberikan kematian kepada beliau. Namun na anggota malaikat Izrail, na anggota. Nyoe bak tanyoe inoe na ureuëng meuninggai, Dapu Haji na ureuëng meuninggai, pajan geujak malaikat? Sebab dilée bang, dilée, dilée. Ini membuktikan bahwa malaikat itu ada pesuruhnya, ada anggotanya. Dulu Nabi Sulaiman alaihissalam, Nabi Sulaiman, kon na aneuk muda meurumpok ngon Nabi Sulaiman, kemudian kalon lé malaikat mawöt, kemudian lheueh nyan po keunoe jiôh, po Cina, kemudian ditarik nyawanya di sana, padahai malaikat mawöt bersama Nabi Sulaiman, bersama Nabi Sulaiman ketika itu. Ada riwayat lain, na sidroe manusia, aneuk muda yang selalu berdoa kepada Allah. Geumeudoa keu, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, neupeuamphon desya malaikat nyang memegang matahari, ya Allah." Nyan sabe doa geuh nyan. "Allahummaghfirli wa li malaki syamsi, ya arhamar rahimin." Ternyata doa aneuk muda nyoe trok bak malaikat mata Allah nyang tukang mat matahari. Akhirnya ketika itu, ibu bapak, malaikat nyang na bak mata uroe geulakée izin bak Allah Taala jak saweue aneuk muda nyan. "Ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menengok pemuda teman saya yang selalu mengirimkan doa untukku." Gét kheun. Kemudian turunlah malaikat itu menyerupai seorang pemuda dan menemui pemuda itu. "Assalamualaikum," kalau bahasa tanyoe. "Waalaikumsalam. Benarkah engkau, Nak, yang selalu berdoa untuk malaikat matahari?" "Beutôi." "Lôn kheueh malaikat peunanggong tukang mat mata uroe." Geukheun aneuk muda nyoe. Ubé nyoe baki tamat mata uroe, ubé dah. Nyoe peue rupa lôn lagée gata jih. Meunyoe lôn jak ngon wajah asli lôn, kau akan terbakar dengan panasnya tubuhku. Oh. Nyoe meunoe aneuk muda, karena gata ka sabe tameudoa bak lôn, talakée jih bak lôn. Jeuet lôn lakée bak Allah Taala. Kalau diizin lé Allah Taala, insya Allah permintaan itu akan dikabulkan nantinya. Ah, cuba kalakée jih, peue nyang peureulée kah? Kheun lé aneuk muda nyan, meunoe malaikat matahari. Kalau memang itu, boleh saya meminta? Lôn malaikat keuneuk duek di mata uroe. Lôn keuneuk duek bak mata uroe jih. Tamé lôn keudeh mata uroe. Geukheun lé malaikat, teugadang malaikat, keu malaikat, meunyoe nyan agak brat yo. Sebab bak matahari itu panas. Belum sampai ke matahari nanti udah meleleh dagingmu. Ilôn pokok itu deh. Lakée bak Allah Taala. Akhirnya Nabi, ketika itu malaikat meminta kepada Nabi, meminta kepada Allah untuk membawa malaikat nyoe, aneuk muda nyoe bak matahari. Ha, geuizin lé Allah, disediakan tempat di matahari yang pada ketika itu ibu bapak tuan geumé bak mata uroe. Kemudian trok bak mata uroe, peue lom nyang talakée, wahai teman lôn tuan aneuk muda? Malaikat penanggung matahari, saboh teuk lôn lakée, saboh teuk lôn lakée. Peue? Ujoe tanyong bak malaikat Izrail siat pajan geucabot nyawöng lôn. Nyan rahasia, tanyong dong. Gata kon bestie, teman dengan malaikat Izrail. Cobalah tanya. Gét lah, berangkatlah malaikat matahari bertanya kepada malaikat Izrail. Izrail, nan lôn tuan. Ilôn na ngon sidroe di donya selalu meudoa keu ulôn, kemudian lakée amphon keu ulôn, doanya selalu sampai kepadaku. Kemudian dia meminta tolong kepadaku untuk menanyakan kapan kau akan mencabut nyawanya. Kheun malaikat Izrail, ini rahasia. Kheun malaikat mata uroe, watée nyan sabe-sabe tanyoe, bék lé rahsia-rahsia. Ha. Dia rahsia-rahsia ngon ureuëng gampông. Sabe tanyoe lam kantô nyoe pun rahsia. Bawa aja kata, kata tanyoe, apa? Nyan, nyan, cukup, nyan, cukup, nyan, cukup. Oh, lôn lakée izin bak Allah ilée, gét. Minta izin kepada Allah. Akhirnya geubuka buku catatan ketika itu. Soe nan ni? Pulan bin Pulan. Pulan, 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 Pulan. Ulang dan ulée. Ban geubaca lé malaikat Izrail watée nyan, meuapi ulée malaikat Izrail. Nyoe trép mantong meuninggai nyoe. Hantom lôn teumé lam ureuëng meuninggai lagée nyoe. Nyoe kan hana mungkin na. Pakon Izrail? Nyoe ngon gata nyoe baru meuninggai trok ajal. Inoe teumpat lôn cabot nyawöng ketika dia sampai ke matahari. Hantom na lom manusia nyang sampai ke mata uroe. Kheun malaikat mata uroe watée nyan, ci idéh di jinoe. Ci idéh di jinoe. Oh, kalau idéh jinoe, sekarang dia telah meninggal dunia karena ada utusanku di sana untuk mencabut rohnya. Inoe keuh, Bang, ternyata malaikat Izrail juga punya utusan. Punya utusan. Bék tapike jinoe prang di Palestina idéh ka meu'ai-meu'ai malaikat maut tanyoe nyoe seulamat. Gohlom teuntée. Entah balang honda tapeuék bantu watée keumah tanyoe deh. Jin ka nyoe. Dan pengingat biôh, jangan terlalu banyak keluar malam sekarang, begal berkeliaran. Hati-hatilah, nyan adik-adik dan tuan, bék ureuëng tanyoe keunan lé, Bu. Lôn kupeugah, peugah malu, pai malu bawon tu. Dah ya? Meninggai anak muda ya. Jadi malaikat Jibril nyoe keuh yang dari para nabi dulu beliau menemaninya. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ismail dan lain sebagainya sampai kepada Nabi Muhammad. Bak Nabi Muhammad nyoe keuh yang paling krab Nabi dengan malaikat Jibril. Bak malam Isra wal Mi'raj, Allah perintahkan Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, jemput kekasihku Muhammad." Gét ya Allah. Pakon geuyue atueng lé Allah Taala? Pertama, untuk mengembirakan hati Nabi kita. Pakon keu beugeumbira? Lagée geupeugah lé Pak Camat bunoe, karena tahun itu dinamakan dengan Amul Husni, tahun duka cita, meninggalnya dua orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, istri beliau Siti Khadijah, seorang perempuan yang selalu menjadi motivasi beliau dalam mendakwahkan agama Allah. Seorang perempuan yang rela mengorbankan hartanya demi perjuangan Nabi. Sampai-sampai Khadijah, orang yang paling kaya, menjadi orang miskin, habis harta beliau itu dengan sebab membantu dakwahnya Rasulullah untuk mengembangkan Islam. Ureuëng inong nyang model lagée nyoe, nyoe nyang meuninggai, soe han weueh até, soe han seudeh. Meunyoe lagée inong tanyoe gak-gak mungkin-mungkin. Seudeh cit tapi hana até. Model yue boh kupi bèk tapreh jamé, bodong dah. Nyoe jak u blang. Trok u blang, ujeuen. Poh 10, tawoe. Beungoh ka lheueh kupi. Kaboh kupi teuboh lé. Baleuh! Tanyoe kadang-kadang dia teubiet bak warong, ujeuen, telepon ngon tanyoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Pak, ka jinoe, bak keudè, Bang." Na mantée na. Na bang kajak keunoe. Tiep kadang trok kah lé iboh kupi kah lé kak kah iboh kupi bang tigo masam dak bang. Payah neh beng tanyoe kadang-kadang. Meunyoe model nyoe inong kalau meuninggai kok agak-agak seunang bacut tanyoe, ha? Tapi coba kalau istri kita, kalau inong tanyoe memang mengerti bahwa dia seorang perempuan dan kita sebagai suaminya. Oh, tanyoe rapat teungoh malam bak meunasah, tanyoe peratu desa. Ya hayak lé awak nyoe dipo ru'uh lé. Trok tanyoe rumoh ulée cit ka sakét, kudok cit ka mumang lé. Trok tanyoe rumoh cit teungeut, apa geu mai. Tapi cit kudok lôn jiwa cit dah. Pakon? Awak oleh bubui tanyoe, untuk punya ubat ni. Beudôh inong tanyoe picit kudok dalam keadaan teungeut dipicit, kudok nyoe picit, biôk-biôk, meunyum tangannya itu lembut dan lemah. Karena pakon? Karena terlalu ngantuk, tapi nyang dikara cit picit. Nyan tapeugah dah. Nyoe tang payah kaboh kupi taboh. Kupi, kupi. Kadang ék meuteun bacut teuk, ék lôn bak dapu boh kupi. Udai kudok ikeue tanyoe nyoe kupi bah. Peulom bang, mi bokong oh bang. Meunyoe model nyoe inong tanyoe bang, meunyoe model nyoe meuninggai. Meukawen laén beuo tanyoe pakon karena teuingat-ingat keunoe. Betapa banyak, nyoe ka agak lôn tuan ban bandum. Betapa banyak suami daripada kawan-kawan kita yang telah meninggal dunia lakoe mantong na, tapi hana meukawen laén. Kadang hana péng teungku, ku seumangat. Ku seumangat. Kon hana péng kamoe. Kon hana péng. Tak sanggup kami melupakan jasa dan kasih sayang istri yang telah meninggalkan kami. Droe tuha kadang-kadang hana meukawen. Kadang-kadang ngon tanyoe kupeugah bak tanyoe, "Bang, bang meukawen, bang, bang mantong muda, bang." Dek, seribu abang cari dapat perempuan, tapi satu tak akan pernah tergantikan di hati abang. Inong nyang sabe kakak kah, nyang sabe-sabe dipeduli bang, sabe-sabe dimuphom keuadaan bang. Adak teurubée bang gantoe han saban wayang sidroe. Pakon, meunyoe model nyoe lakoe, karena teuingat kepada istri, jasa-jasa istri terhadap beliau. Tapi, cuba perhati, padit ramé lakoe ngon-ngon tanyoe, gohlom lheueh 40, ka mulai meusebeng ui. Lileh, lileh. Kenapa demikian? Pakon? Gohlom 40, bajée ka mulai udala, gigoe ka mulai teusikat, uk ka mulai teugo, nangka nyoe lagée ubong geumeudo. Hana peuduli sapeue. Pakon ini terjadi? Ka seb hadeup kadang watée-watée meukawen nyan. Ka seb jrat. Maka jadikanlah suami kalian, dak jeuet ibu, walaupun kalian meninggal dunia, walaupun dia menikah dengan lain perempuan, namun hatinya tak pernah lekang daripada kalian. Nyan ya. Redanya seorang suami, surganya bagi seorang istri. Meninggai peurumoh Nabi watée nyan sedih. Tak lama berselang beberapa bulan, meninggal orang yang selalu sayang kepada beliau, paman beliau sendiri, yaitu Abu Thalib. Abu Thalib. Maka dalam tahun ini, dalam kesedihan bagi Nabi, diangkatlah Nabi kita oleh Allah melalui malaikat Jibril. Jibril, na lôn tuan ya Allah, jemput Muhammad. Gét. Geupakat ngon malaikat Jibril dua, Mikail dan Israfil. Geujak cok Nabi tanyoe. Malam nyan Nabi tanyoe teungoh-teungoh di rumah Ummu Hani. Ummu Hani. Nah, ingat Nabi nan, nan kamar khusus Nabi. Nabi geutamong, malaikat Jibril geutamong rot bubông. Kon rot pintoe, geujak tueng Nabi rot bubông. Meujamé rot bubông tamong. Meunyoe trok jamé tanyoe rot bubông geutamong rumoh tanyoe bang. Eh, seulamat jamé rasai. Ngon kapak bui dah uluh dah bui. Buka bubông, Nabi cit ka jaga. Sabab Nabi teungeut lé ibu bapak, até Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua mata. Kon lagée tanyoe teungeut. Kalau tanyoe teungeut, mata-mata teupet, até-até maté. Mama até maté. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Kemudian turun, geutanyong lé Nabi tanyoe, Jibril, na lôn tuan Muhammad, kenapa rot bubông? Pakon rot bubông? Nangka nyoe hantom gata datang kepadaku Jibril melalui bubông. Tapi nangka nyoe rot pintoe layaknya manusia bertamu kepadaku. Tapi kenapa malam ini berbeda Jibril, pakon rot bubông? Mama, sengaja kamoe datang malam nyoe rot bubông Muhammad karena kamoe belum pernah melakukan hal ini. Ini bertanda ya Rasulullah, ini mengisyarat ya Muhammad bahwa yang Anda lakukan malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan sebelumnya. Apa yang kulakukan Jibril? Muhammad, Allah rindu kepadamu ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya. Ngon peue tajak Jibril? Mudah Muhammad. Nyoe keuh nyoe nyang geumé bunoe, nyang geumé syair lé keukanda tanyoe, abang tanyoe, gurée geutanyoe bunoe. Na malaikat Jibril geucok Nabi geumé u sumur Zam-Zam, geubeudah dada Nabi tanyoe nyang keulima kalinya. Dada Nabi geubeudah limong goe. Jadi masih kecil, remaja, kemudian pra remaja, kemudian dengan pokoknya limong goe. Ini ada lah dada beli dia. Jadi yang terakhirnya dia, geubeudah dada Nabi, geumé keu Nabi tanyoe, geupupuk. Jibril memegang sebelah kanan, Mikail memegang sebelah kiri, Israfil berdiri di belakang Nabi, geupupuk Nabi tanyoe rot bubông nyang teuhah bunoe. Lagée nyan lewat daripada bubông teuhah, atap tertutup sebagaimana semula. Ummu Hani, bubông teuhah, hana cit jaga geuh nyan. Sama berarti, rak-rak sama ngon tanyoe. Dan lewat bubông, geumé Nabi u Masjidil Haram, Jibril balik ke surga, geujak cok burak, jak cok beugawan, kemudian balik kembali, geujak cok Nabi watée nyang teungoh teungeut di samping Hijr Ismail. Karena pakon? Watée Nabi geupeudron di Masjidil Haram, watée nyan Nabi nyoe berdiri seorang diri di sana, tak mempunyai seorang teman pun, dan malaikat Jibril kembali ke surga minta izin kepada Nabi. "Ya Jibril, ya Muhammad, gata tapreh inoe lé siat. Preh inoe siat. Gata Jibril ho, lôn Mikail Israfil tu balik ke surga. Untuk jak cok alat perlengkapan keberangkatan tanyoe malam nyoe, jak cok kendaraan malam nyoe. Gét Jibril, berangkat awak nyoe lé, Nabi tanyoe tinggai tidur di Masjidil Haram, di Masjidil Haram, datanglah Nabi ketika itu, bangun Nabi, bangkit, berjalan ke Ka'bah. Di samping Ka'bah itu ada Hijr Ismail, dinding yang agak muyunya. Inan dilée ibu bapak nyan na dua droe pemuda teungoh éh, Hamzah dan Ja'far. Geujak Nabi keunan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Geukheun lé awak nyoe, "Keu jih ka teubiet ya Rasul malam-malam sidroe. Enteuk icok gata lé begal paki." Enteuk kon sabab nyoe jinoe ureueng nyang teungoh-teungoh, apa namanya, teungoh kafir-kafir musyrik ini sedang benci kepadamu. Nanti mereka ambil engkau ya Rasulullah, siapa yang nengok? Kheun Nabi, "Karena nyan keu lôn jak keunoe." Nyan. "Eh, keunoe ya Rasulullah." Tidurlah di samping Hijr Ismail, bak teungoh antara dua orang pemuda nyoe, Hamzah dan Ja'far. Apa Bapak Ibu tuan bandum yang di kemudian hari kedua pemuda ini, Ibu Bapak, menjadi pejuang agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, Nabi lah. Pakon geujak mita ngon lé Nabi? Apakah Nabi takut? Tidak. Geujak mita ngon Nabi nyoe bang bukan maknanya Nabi takut, tapi peucit teungoh geupeurunoe tanyoe umat tentang syariat. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun bak tanyoe, usaha dulu baru tawakal. Mita ilée, baru tawakal. Raseuki cit kana. Tanyoe tinggai mita pat geupeuduek bék preh. Ilôn nyoe jatah lôn 200 singoh beungoh, kon dak kupangke-pangke teuôt di rumoh trok seupôt, teutap na 200 dan lôn keureuja dak teutap trok 200 singoh. Au jauh ku pangke, au jauh pangke. Han gumbong po teuôt di rumoh. Cuma meunan mita ilée, raseuki tanyoe kana, tanyoe tinggai mita pat geupeuduek. Kadang raseuki tanyoe bang bak goe cacok, cuma tok tanyoe. Kadang raseuki tanyoe bak leumo, oh, peulara leumo tanyoe. Kadang raseuki tanyoe umpamanya bak jak-jak bak jalan, jak-jak bak jalan tanyoe. Kadang rezeki kita di ketika na acara-acara lagée nyoe, jualan tanyoe lagée saudara-saudara tanyoe malam nyoe. Geuhnyan. Jadi saudara-saudara kita yang jualan-jualan malam ini, dak jeuet wai, na cit sebagian kadang-kadang deuh geuh nyoe kakak. Gob jualan tanyoe nyang beungéh. Bèk. Gob udép aneuk peurumoh cit di rumoh. Gob jualan es krim tanyoe nyang hana mangat até. Bèk. Ma'oh teungku, jak u rumoh lôn teungku, ikôt rumoh lôn, hana péng, hana gulé-gulé, hana péng teungku. Hana péng kon urusan rumoh bloe. Hana péng urusan tanyoe. Maka kuyak mé keunong nyoe hana, hana imé aneuk lôn teungku. Nyoe hana, hana imé, mah ho jimé dah dapur ya. Até nyoe ayo. Meunyoe bèk imé aneuk tanyoe, peue tamong lam rumoh. Nyan. Nyoe kadang-kadang na seubahagian kan, lheueh hana bloe ata syedara tanyoe, peubrok dah. Mak, es krim, mak, es krim, mak, es krim, mak, es krim, mak, es krim. Kui kheun bak aneuk, ibèk kacip es krim, ék idong Cina. Awak peubloe deungon. Ka 8 thon keumeukat es krim nyoe, keu nyoe baru lôn teupeue ék idong Cina. Bèk, jangan. Bèk lagèe nyan. Jadi tanyoe meunyoe na péng bloe bèk tapeugah-peugah. Meunyoe hana péng tamé ho laén aneuk. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit, nyang peubloe-peubloe keliling-keliling. Meunyoe takalon laén ta-i muka mak ai bèk trép bak inan. Mencari idong tanyoe. Di meunan lagi. Makin sama-sama sadar. Ureueng meulampôh peugöt pageue. Ureueng peulara leumo ikat leumo. Aman, meunyoe pageue taboh leumo leuh cayée. Leumo taikat pageue hana sama sigoe-goe silap leumo. Jadi, di bandua di satu sisi, bak saboh sisi na beutôi tanyoe, di sisi lain ada juga benarnya orang lain. Dah ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe keuneuk geupeurunoe lé Rasulullah, usaha dulu baru umpama talakée cit beh, meunyoe oh kiban dah peugét. Umpama, nyoe umpama. Naudzubillahi min dzalik, tujoh balek gunong dak jeuet bèk teulang lé. Eh, tsunami sigoe teuk. Umpama, umpama nyoe. Deuh takalon i laôt manyang ye. Nyoe bang plueng ilée, hana peue takbir. Allahu Akbar. Udép ngon nan Nabi, maté ngon nan Tuhan. Meunyoe keuheundak Tuhan maté, teutap dak kudong maté. Meunyoe teukeudi keuheundak Allah hana maté, dak kudong na teutap hana maté. Ujoe dong, ujoe dong. Han wah, Allah nyoe. Eh, jikot lagèe nyoe sagai. Kiban cit plueng dilée. Mak, maknya ada ie. Kuplueng, plueng ilèe. Oh, sarang plueng teuk geusampoe lé ie. Nyan laén. Ya Allah, Tuhanku, kuusahakan. Ya Allah, kuusahakan. Ya Allah, teuga kuplueng. Ya Allah, hantom kuplueng lagèe nyoe nangkanya. Ya Allah, teuga kuplueng, man teuga ie plueng, ya Allah. Nyoe mangat-mangat kuplueng plueng, ya Allah, ka dihila lukot-lukot, ya Allah, berarti ék nyoe jai. Lagèe nyan usaha. Setelah itu baru tawakal. Lagèe nyan lagi, bang. Meurumpok bui. Turi bui. Bageue. Bui. Lampôh. Tanyoe lampôh. Bui. Ka luka. Ilèe tanyoe. Plueng. Bèk Allahu Akbar. Meunyoe nyawa lôn bak bui, hai teuh lé bak bui ya. Meunyoe teukeudi nyawa lôn kon bak bui nyoe. Meunyoe nyawa lôn kon bak bui, adak kuduek ikeue bui, teutap hana peue-peue. Am jodoh. Hana meukubang bui teuh nyoe. Ini kon meunan. Lari dulu. Manja. Teumeu'ék. Oh, taék teuh bak peuté, tuwoe bak ujong patah. Bui yue. Kieng na geutamong lé, bak tawakal. Kuteumeu'ék ka, ya Allah. Ka laék. Kupike bak peuté ka laék. Nyoe kieng na umat lé. Bui cocok, ya Allah. Meunyoe nyawa lôn bak bui, ya Allah, hana itée lé bak rimueng. Meunyoe nyawa lôn kon bak bui nyoe, ya Allah, Engkau akan punya cara untuk menyelamatkanku, ya Allah. Geuh nyan, tanyoe udeb abang beucarông. Bèk ah. Bèk lebai. Beucarông tanyoe udeb. Ya? Itu kalau seolah-olah bunoe Allah, Rasulullah teungoh mengajarkan kita seolah-olah bahwa apa? Usaha dulu baru tawakal. Udah ya? Tawa bak tu. Nyoe hana teumeu'ék u langèt tu. Nyoe teuba lé ék woe nyoe. Geucok Nabi di Masjidil Haram. Rot, kon ka geuminah Nabi dari Masjidil Haram bunoe geujak u sumur Zamzam. Apa nyan, u sampéng Hijr Ismail. Malaikat Jibril turun. Bak teumpat geupeutrôn Nabi bunoe. Bak kalon malaikat Jibril Nabi hana lé na. Geutanyong bak Mikail, "Mikail, lôn tuan Jibril, kemana Muhammad?" Mikail, "Mana aku tahu Jibril? Kan tadi itu kita bareng ke surga Jibril. Nggak tinggal di sini. Cari." Geumita-mita, meurumpok Nabi sedang tertidur sampéng Hijr Ismail. Geucok Nabi tanyoe geupalut lagèe nyoe, geusaluk atau geupangke lagèe nyoe, geumé keu watèe nyan Nabi tanyoe u sumur Zamzam. Ka trok bak syair, kakanda tanyoe bunoe, geuplah dada Nabi tanyoe, geupeuteubiet segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri Nabi, geupeudeuh bak Nabi tanyoe, Bapak, "Muhammad, tahukah engkau ini apa, ya Rasulullah?" "Tidak, Jibril." "Nyoe keuh nyoe, Muhammad, bagian tempat syaitan nyang na lam tuboh aneuk Adam. Dengki nyoe iduek, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabur, gob meukawen jih mumang, gob droe moto jih teujok tuwöm, gob peudong toko jih teumapa di rumoh." Aneuk nyoe. Oh, inan di inoe Muhammad. "Mikail, na lôn cuat, bawakan aku begawan." Cok nyoe, atau lam begawan. Nah, geuh nyan. Kemudian Nabi tanyoe ibu bapak geupeuteubiet até, geucucu até Nabi tanyoe sebanyak tiga kali. Lhèe goe, pakon lhèe Teungku, pakon hana dua? Pakon hana peuet? Keupeue lhèe? Sebab meunyoe lam agama tanyoe bang, meunyoe lhèe nyoe ka pasti. Kalau dua goe, masih ragu kesuciannya. Empat kali, mubazir, teuboh ie. Lhèe goe, nyan ka real. Maka tueng ie seumayang tanyoe lhèe-lhèe goe. Geuh nyan. Trok bak meurajah lhèe goe ék kan? Ya kan? Lhèe goe ék, hana meurajah peuet goe ék. Pakon lhèe goe ék meurajah? Karena meunyoe ka lhèe goe ék ka pasti. Meunyoe puléh pasti puléh bak acut nyan, meunyoe hana puléh pasti hana puléh. Nyan lagèe jih. Dah? Angkat. Begitu dari Nabi, geupeutamong balik, kemudian geupeutamong hikmah iman, tauhid, makrifat, juga kesabaran, geupeutamong dalam dada Nabi, geutôp, geurahôb, gitu. Lagèe nyan geurahôb ibu bapak, distempellah pada Nabi kita dengan stempel kenabian. Kon stempel biji, stempel kenabian. Peue stempel kenabian? Tai lalat. Eh, lalat. Nabi yang lain di pundak yang kanan, ada yang mengatakan di bahunya yang kanan. Tapi sementara Nabi kita spesial, Diletakkan tanda kenabian kita itu di antara dua pundak Nabi. Nyoe inoe. Kan? Kemudian Nabi geuyue beudôh lé malaikat Jibril, berwudu, kemudian setelah berwudu ibu bapak ban bandum, salat dua rakaat. Ya. Kiban Teungku seumayang dua rakaat, watèe nyan Teungku peue na sujud ngon rukuk atau laén-laén Teungku? Nyan lôn teupeu. Peue na sama lagèe rakaat tanyoe Teungku? Nyan han lôn teumeu dalam sejarah jih, tanyong bak gurèe-gurèe tanyoe nyang laén. Sabab pakon? Meunoe bang. Kaifiah tata cara mengerjakan salat seperti kita sekarang mengerjakan salat itu, nyoe ibu bapak geucok contoh lé Nabi bak amalan malaikat yang di langit pertama sampai langit ketujuh. Sebab nabi-nabi nyang dilèe na seumayang, nyoe jujur-jujur lôn peugah, nyang hana jawab, hana jawab ju. Nyang hana teupeu, hana teupeu ju. Udah nyek-nyek dah nyoe. Nah, macam uyuk kita lewat nyoe. Betul. Kita nyoe mesti sadar dengan apa yang kita tahu. Kiban seumayang watèe nyan Teungku? Dalam pernah lôn teumeu kiban lôn baca. Watèe lôn baca, pernah lôn teumeu lam, peue na rukuk, peue na sujud, peue na jih, peue na nyoe. Dan oh, sebab pakon? Seumayang nabi-nabi nyang dilèe beda-beda. Na nyang duek mantong, na nyang berdiri sagai. Seumayang di jameun dilèe. Nabi Sulaiman meninggal dunia sedang salat. Beliau salat itu sambil berdiri. Kapan umatnya tahu bahwa beliau telah meninggal dunia? Ketika tongkat yang beliau pegang rapuh dimakan rayap, patah. Ketika itulah jasad Nabi Sulaiman jatuh. Inoe keuh geuteupeue watèe nyan lé masyarakat, lé umat Nabi Sulaiman, bahwa Sulaiman telah meninggal dunia. Nyan. Nama hana rukuk-rukuk sujud lah? Meunyoe hana rukuk-rukuk sujud, berarti meunyoe trép dong, berarti khusyuk kon lagèe nyan. Tapi meunyoe hana rukuk sujud, berarti keukalon lé umat ka dua uroe, berarti hana rukuk-rukuk sujud. Kon ka geutanyoe lah. Macam mana lé? Geutanyoe bak meunasah. Teungku imum atau teungku-teungku laén meuh, Allahu Akbar dong dong. Dari Maghrib sampai Isya. Dia tak kalon tu. Tujuh orang. Oh. Suboh mantong lagèe nyan cit. Khusyuk. Khatam kadang, khatam Quran. Tamong watèe duha mantong. Leuhô mantong ija. Kamu pikiran nyoe? Pada jeuet ah. Mantong mana dia? Pakat ngon ramé-ramé, jak kalon, pui sigoe-goe, tunggu, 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 tunggu. Nah, mulai cukup, tunggu. Ya. Inan keujeuet, buet kalau ubah. Inan ka ragu lé nyoe pakon karena hana rukuk sujud. Pakon umat Nabi Sulaiman tak ragu atau yakin bahwa Nabi Sulaiman watèe nyan gohlom meninggai karena seumayang sambil berdiri saja. Maka jih tanyoe nyoe bak, nyoe tacok biôk ilèe. Tatarék nyoe. Takompres bacut. Dari ukeue, tamé u likot biôk. Tanyoe nyoe seumayang na rukuk sujud nyoe ikhtisas untuk umat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena rukuk dan sujud, i'tidal nyoe bang, nyoe adalah amalan malaikat yang di langit pertama, kedua, dan yang ketiga sampai langit ketujuh. Sampai Nabi watèe ék bak langit yang pertama, Nabi menengok malaikat sedang gini. Geuhnyoe mandum tasbih. Maka tanyoe seumayang Bapak, bak rakaat pertama nyan nanti tadong, Allahu Akbar. Mat nyoe. Nyoe amalan langit yang pertama. Kemudian, inoe na sunnahnya. Yang di mana Nabi mengajarkan kepada kita ketika angkat takbir. Allah. Dia lagèe nyoe. Karena watèe Allahu Akbar nyoe kita pasrah menyerah diri kepada Allah. Orang yang menyerah itu, ha, lagèe dalam militer orangnya, angkat tangan. Nyoe kata angkat ka menyerah. Hana tapuléh nyoe lewat nyoe. Hana timbak-timbak nyoe. Makanya kita menyerah bak Allah Taala juga sebaik itu, tak ada jeuet beuleubeh daripada Allahu Akbar. Nyoe na keubahagiaan penyerahan. Noh, noh, noh. Nyan penyerahan. Nyoe musim darurat militer, dia watèe kabu dilèe. Angkat tangan. Selamatlah. Ngon go beudé dak idong nyoe. Maka itu penyerahan aku timang. Allah. Dari menghadap ke arah penanji, telapak tangan menghadap ke arah kiblat. Direnggangkan sedikit, bèk renggang lagèe badai tukang wak ini. Allahu Akbar. Ya. Walaupun nyoe dekat lagèe nyoe. Nyoe ulang kaji dari dulu. Mungkin barangkali tanyoe nyoe kadang-kadang teuntèe sama hitam, tapi keadaan hati kita berbeda. Nama nyang teubahagian gob meunyoe lagèe nyoe geupeugah payah itamong ni. Meunyoe kacak-kacak bagaih itamong ni. Jadi teman-teman ni kasar tak nak dengan ta'in. Moh, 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 moh. Moh. Ap. Ba. Aduh. Ini karena bawaan tubuh masing-masing. Nanti bèk jeuet keu masalah, keu masalah nyoe tu. Bèk gara-gara hai tim tamong ni lagi hana tim seumayang lé. Lain macam-macam model jih meunurot mangat até nyan dah ureueng nyang. Ada seliu dah. Allahu Akbar. Nyang lhèe na, nyang lhèe hana ho. Pokok kubar di ujung tu. Tapi nyang geuyue kiban lam kitab, mazhab daripada Imam Asy-Syafi'i, Allahu Akbar. Lom na kacak-kacak, hana tamong ni, tunggu. Kacak ju, kacak. Jadi, ketika kita letakkan di sini, tangan kanan menggenggam pergelangan tangan kiri. Deungoe. Meunyoe inong, uduk mantong. Pakon agam payah mat teungku? Bèk meulawan. Agam payah. Dah ya? Jadi, pakon na rukuk bak tanyoe? Ketika Nabi sampai di langit yang kedua, Nabi tengok ketika itu malaikat sedang rukuk semuanya. Dah ya? Kemudian, Nabi bak langit yang kedua keu lhèe. Nabi tengok ketika itu na malaikat sedang sujud semuanya. Sujud. Maka bak tanyoe na sujud dua go, rukuk tiga. Pakon teungku rukuk tiga, sujud dua go teungku? Karena bak watèe Nabi trok bak langit yang keu lhèe, malaikat sedang sujud, Nabi memberikan salam ketika itu. "Assalamualaikum." Malaikat watèe nyan nyang teungoh sujud, serentak semuanya bangun menjawab salam Rasul. Setelah beliau-beliau yang mulia nyoe menjawab salam Nabi, bak watèe nyan malaikat sujud kembali. Maka tanyoe dua go sujud, tiga rukuk. Allahu Akbar, nambah, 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 Akbar. Wah, dua go rukuk, nambah, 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 nambah. Ada ya, kan? Kayaknya. Maka langit-langit seterusnya juga, selagi tanyoe teungoh i'tidal, tanyoe teungoh tasyahud, makanya geujok pahala lé Allah Taala. Barang siapa yang melakukan salat lima waktu, diberikan pahala oleh Allah sama dengan pahala amalnya malaikat di langit pertama sampai langit ketujuh. Karena Nabi Muhammad geupeugah bumi nyoe mandum. Dah. Wolam tanya betul. Nama dia tarik tu, oh? Cok ni kita sangkut ni, cok ni dah hida kena tu pokok ni caru-caru je tu. Kemudian Nabi kan begitu sembahyang, duduk pada surga, salat dua rakaat, kemudian setelah itu naik di atas burak, berangkat Nabi. Trok bak kampung yang dibuih tanaman-tanaman yang begitu indah rindang, luar biasa. Malaikat Jibril geuyue trôn, "Jibril, Muhammad, turun dulu, salat dua rakaat." Ya Jibril, yang dua rakaat, watèe po balek, geutanyong lé Jibril, "Tahu tadi Muhammad salat di mana?" "Tidak, Jibril. Itu tadi Muhammad di Thaibah, yaitu Al-Madinatul Munawwarah." Madinah, Madinah Muhammad. "Makasih Jibril." "Sama-sama Muhammad." Maka seumayang lom di Madyan, di kampung Nabi Syu'aib. Lheueh kampung Nabi Syu'aib nyan, Bapak, berangkat lagi. Seumayang di Bukit Tursina, kemudian berangkat lagi sembahyang di Baitul Lahmi, tempat Nabi Isa dilahirkan. Dah, kemudian dari Baitul Lahmi nyoe keuh menuju Masjidil Aqsa di Palestina yang sedang dijajah oleh Zionis Israel sekarang. Inoe Nabi geupeudeuh lé Allah contoh suri tauladan nyang jeuet keu peulajaran bagi umat di masa yang akan datang. Pertama, Nabi tanyoe geukalon watèe nyan ibu bapak ureueng nyang teungoh pula padi. Lagèe nyan pula, lagèe nyan koh, lagèe nyan koh, lagèe nyan tu, timoh laén. Kemudian koh inoe, likot timoh, likot koh, likot timoh, likot nyoe koh, likot timoh, timoh pokok timoh, koh, koh timoh, timoh koh, koh timoh, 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 ikoh laju. Lagèe nyan. Jadi, bapak nyan Nabi piôh-piôh teungku, meuputa-puta apa ala umong ah. Jadi meunyoe na umong tanyoe lagèe nyoe bang, rasa dah na peureulèe luwah dah. Meusaboh petak mantong jih. Putôh ganti, mungkin teumukok keunan. Tanyoe dia indak buku nong bawah. Dah ukok indak buku dah kupi. Beusitôn, beusitôn na teumukok. Nyan thôn ukeue na peupeugah lé awak nyan hai tem lé. Geutanyong lé Nabi tanyoe watèe nyan, "Jibril, mudah that raseuki bapak Jibril, itu tamsilan apa buat kita Jibril, buat umatku Jibril?" Muhammad, satu riwayat peugah. Muhammad, na dua riwayat tentang nyoe. Satu riwayat peugah, Muhammad itu tamsilan daripada umatmu Muhammad yang mau berjihad di fisabilillah, membela agama Allah. Saudara-saudara kita sekarang yang mempertahankan tanah airnya di Palestina, mempertahankan hak mereka sebagai penduduk di sana. Nyoe ibu bapak mempertahankan agama mereka. Nyoe awak nyoe ibu bapak geujok tiep uroe lé Allah 700 kali lipat untuk berjuang ini. Pahalanya setiap hari 700 kali lipat. Subhanallah. Kemudian yang kedua, riwayat yang kedua geukheun, nyoe Muhammad adalah amalan umat gata Muhammad nyang tem meuseudeukah seudeukah jariah. Seudeukah jariah nyoe nyang toh teungku, terbenar kepada wakaf, nyang kekal ain. Tacok tanoh tajok keu masjid, tacok tanoh tajok keu musala, keu meunasah. Seulama meunasah nyoe mantong dipakai lé ureuëng untuk berjamaah, mantong dipakai untuk ureuëng jak beribadah, maka selama itu pahala tak akan pernah putus-putus untuk kita. Tanyoe na tanoh, tanyoe keunong jalan, tajok. Selama jalannya masih dilalui oleh orang yang mencari rezeki, maka selama itu pahala jalan nyoe tak akan pernah putus daripada kita, untuk kita. Nyoe bang tuan bandum. Tanyoe nyang na umong bacut bang, nyang na blang biôk kakak tuan bandum. Kalau na kadang binéh tanoh nyoe keunong tanoh, jok ju, jok ju. Wakaf. Ilong kutakot wakaf teungku. Kutakot lé wakaf. Takot lôn lewat ureuëng hana seumayang, awaknyan kiban teungku azeub dalam kubu. Jigée nyoe bang, masalah wakaf nyoe hana hubungan ngon ureuëng seumayang hana seumayang. Nyang lewat di ateueh nyan soe dong jeuet, asai mangat até lewat ateueh nyan, tetap sampai pahalanya kepada kita. Bék ureuëng hana seumayang, bui, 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 bui. Lewat bui ateueh jalan nyan. Ayo ka meuninggai. Trok pahala bui katanya. Dia menurut bui mah trok i. Ada wakaf tanoh, ya kan? Ada wakaf tanoh, tiga jalan. Meuninggai tanyoe. Kemudian tanoh tanyoe dikeraskan. Ya, kai timbun ngon batée. Di malam lewat bui ngon aneuk bui na. Keunang até bui. Kheun lé aneuk bui mangat aja awak nyoe makoh na licek lé laju awak nyan kon. Nyoe trok pahala bui. Mah, menurut bui teuma trok. Tanyoe teungoh geuadeuek-adeuek lé malaikat di alam barzakh sana. Pat tinggai kah lam ci. Pokok hana ka seumayang. Hana ka jak jamaah, hana ka jak majlis taklim bak meunasah. Pokok hana ka jak tibu. Malaikat. Kebetulan ibu, jalan nyang tajok keu wakaf nyan ibu lewat inan bui ngon aneuk bui. Trok malaikat rahmat nyoe umpama takribu lil fahmi untuk mudah kita pahami. Jeuet keu umpama jih enteuk keu leupek-leupek atau boh-boh godok ah, atau bolu-bolu nyan, bolu-bolu ubit-ubit nyan. Jak intat bolu nyan teuk lé malaikat rahmat keudeh bak alam barzakh tanyoe. Nyoe umpama bu, hana intat bolu keunan. Bék lé awak nyoe dua man na intat bolu malaikat apa hana. Kalau nyoe kon, nyoe taqribul fahmi untuk mudah kita pahami. Kalau lé malaikat rahmat dari jiôh tanyoe teungoh gok tageuazab lé Allah Taala, geukheun lé malaikat rahmat, malaikat azab. Malaikat azab apa? Piôh si Haji. Pakon piôh? Na bolu. Bolu bui? Bolu bui. Bui bagi. Dulu dia pernah mewakafkan tanah untuk jalan ada di kampung dilée. Kemudian tadi tanahnya itu dah dibuat jalan, kemudian tadi lewat seekor binatang, kemudian senang hati binatang lewat rot nan, nyoe pahala hati binatang senang nyan lôn jok keu jih. Aku lalée geutanyoe ngon bolu ai lé. Kapri dia. Enteuk bolu habéh bolu ka lewat pacat, pacat. Orang macam pacat, pacat siamang. Pacat. Aku lom nyan. Pensiunan pahala meunyoe na wakaf tanyoe kakak. Pensiun pahala. Hana putôh-putôh. Meunyoe hana ikhlas teungku kiban, jok ju. Hana ikhlas lôn teungku, hana peureulée ikhlas, jok ju. Mantah wakaf hana ikhlas teungku, hana disyaratkan wakaf hana ikhlas. Pahala na teungku, saboh tanyoe meuteumé. Pahala peue tanyoe hana ikhlas teungku? Pahala lawan qir. Melawan kekikiran itu dapat pahala kita. Nah ya, berangkat lagi Nabi kita ketika itu, ibu bapak dan bandum, tercium Nabi kita aroma yang begitu wangi yang tak pernah beliau cium seumur hidup beliau. Wangi luar biasa. Sampai Nabi bertanya bak malaikat Jibril, "Jibril, bau apa ini Jibril?" "Muhammad, ini bau masyitah Muhammad yang dicruh lé Fir'aun, dicrus." Cruh. Goreng. Digoreng oleh Fir'aun. Tanyoe eungkot tagoreng. Fir'aun ureueng. Oh, tantiang agai Fir'aun dah. Oh, brat. Iblih mantong ka salok keu Fir'aun. Iblih rasa lôn cayée buet jih. Tapi ka salok. Jadi Masyitoh nyoe bekerja di rumah Fir'aun. Tugas Masyitoh menyisir rambut anak Fir'aun. Lakoe Masyitoh juga bekerja sebagai pengawal Fir'aun. Mereka berdua ini mempunyai anak dua. Umu 6 thon sidroe, umu 7 buleuen sidroe. Mantong menyusui. Ya kan? Jadi empat orang manusia istimewa ini tinggal dalam istana Fir'aun. Digaji lé Fir'aun. Ya kan? Tapi awak nyoe peuet, awak nyoe dua nyoe tak mengakui Fir'aun sebagai Tuhan. Dia menyembunyikan keimanannya. Jadi, hi kon tukang peugot u aneuk Fir'aun Masyitoh, hai, gobnyan tukang peugot u aneuk Fir'aun, u aneuk Fir'aun na 1000 janeng. Lagèe Indomie. Teungoh mangat geuseugot, aneuk lam pangke srak, jipeutik lé u ah, jibakoe seugot. Refleks Masyitoh ketika itu kalau bahasa tanyoe kheun peue? Subhanallah, Maha Suci Allah. Dibalek aneuk Fir'aun bak Masyitoh. Apa yang kau ngomong tadi itu, Masyitoh? Subhanallah. Peue subhanallah? Maha Suci Allah. Allah apa? Tuhan lôn. Selama ini kau tak mematuhi perintah ayahku. Kau tidak mau mengakui ayahku sebagai Tuhanmu. Ayah kan kon Tuhan, ayah kan manusia. Apa dah bilang Tuhan, hati mereka. Untung kon mereka. Hana balah guna kah Masyitoh, hana balah jasa kah Masyitoh. Ternyata kau pengkhianat dalam selimut Masyitoh. Dubnoe kah ayah lôn dipeuseunang kah? Dubnoe kah ayah lôn jok raseuki keu kah? Dubnoe ayah lôn disediakan fasilitas untukmu. Ternyata, ternyata kau berbuat Masyitoh, kau berbuat tak baik dan kemudian kau tak mengakui ayahku sebagai Tuhanmu. Aneuk Fir'aun kalau bahasa tanyoe. Aneuk Fir'aun, nyoe ka deungoe beugée. Nyang jok seunang keu lôn na Allah meulalu ayah dah. Nyang jok makanan keu lôn Allah meulalu ayah dah. Nyang jok fasilitas keu lôn Allah meulalu ayah kah. Nyang jok fasilitas ayah kah Allah jih. Tu teumasuk eumpeuen Fir'aun ayah Allah tadi. Meujilat aneuk Fir'aun. Kulaporkan kau Masyitoh. Silakan. Larilah anak Fir'aun ketika itu, teugot gohlom deuh lam watée nyan. Larilah anak Fir'aun kepada Fir'aun. Sambil itu beliau ia berteriak, peugah lé aneuk Fir'aun, "Ya Un, ya Un." Apa? Ayah, ternyata Masyitoh punya Tuhan selain ayah, ayah. Mirah muka Fir'aun. Siapa Tuhannya? Kheun bak lôn Allah. Soe Allah? Nampak kuturi ayah lôn, ayah Tuhan lôn. Panggil Masyitoh, panggil, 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 panggil Masyitoh. Masyitoh ban jihôi dipeuduek bang peuet inan ikeue Fir'aun. Masyitoh jikayém kode meulakoi. Bang, hana lé nyoe bang. Kiban bang? Ék noe umu tanyoe deh. Ka trok masa tanyoe tawoe bak Allah. Jadi hana peue-peue bang, hana peue-peue cit nyoe laki-laki dan kanyu. Mak oleh kejan bang. Jadi meunyoe maté siap bang, dari dilée kon ka siap. Aman dak Masyitoh leumpung. Masyitoh mulai. Tanyong lé Fir'aun. Masyitoh? Na lôn Fir'aun. Apa benar Masyitoh berita yang baru kudengar tadi? Berita apa itu, Un? Bahwa kau punya Tuhan selain aku, benar? Betul. Soe Tuhan kah? Allah. Soe Allah, ha? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dari pajan na kah na Tuhan selain lôn, Masyitoh? Dari gobnyan kon. Pakon hana kapeugah-peugah? Hana kutanyong. Meunyoe ka ditanyong, ka lôn peugah. Masyitoh tobat kau, Masyitoh tobat kau, Masyitoh. Kapeugah ju lôn Tuhan mangat seulamat kah, meunyoe awak laén bunoe ka bungkôh teungku. Ka tobat. Tobat kiban? Kapeugah ju lôn Tuhan seulamat awak kah, lôn bri gaji awak kah dua peuti. Fir'aun. Lebih baik nyawa berpisah daripada badan dibandingkan batin berpisah daripada iman. Nyawa. Leubeh gét nyawöng iplueng dari badan Fir'aun daripada iman berpisah dengan hati. Keu ka masita, nyoe boh duri. Pengawal, kami Tuan Fir'aun. Jadi kan, meunyoe nyang toe-toe kan lagèe nyan, sebab kadang tanyoe bang nyang toe-toe ngon awak rayeuk bang, ada tambah gina tang, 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 aleh hai teulinggu. Tapi dia peugah abang ngon mak dia di rumoh tamudok-dok. Bak kalon, orang yang membesarkan kita, orang yang mendidik kita, ureueng nyang reuôh reuah lam dang bak dipeukuliah tanyoe, nyang sapajoh sampai karéng di rumoh demi geutanyoe, nyang bajèe gobnyan hana tupat gantoe watèe nyang bak geugantoe watèe tanyoe. Di ketika kita meraih pangkat dan jabatan, dengan atasan kita lemah lembut berbicara, sementara orang yang berjuang mati-matian untuk pangkat yang kita dapatkan, tanyoe kadang-kadang tapeurayeuk-rayeuk su ngon mak tanyoe. Inilah anak yang durhaka adanya. Nyang meunyoe ikeue nyan, "Oh, Pak. Pak bantu, Pak." Nyang mangat ngon peuleupeue u bak kudô. Peugah haba ngon mak mangat-mangat até dong, Pak. Sakét até. Orang yang senantiasa selalu, selalu, selalu membela kalian bukan orang lain, orang tua kalian. Berbahagialah kalian adek yang masih mempunyai orang tua. Syeuruga tanyoe agam yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe adek-adek nyang di dayah-dayah dek. Nyoe adek-adek nyang di dayah-dayah dek. Kalian tak tahu keadaan kami orang tua di kampung halaman sana. Hana turi awak nyoe kiban kamoe mita péng di gampông. Jak tupah seumeukoh kamoe. Jak tupah bot bijéh mak tanyoe teutuet gukée lam blang nyan. Tupah ceumeucah yah tanyoe muboh eungkong jaroe yah tanyoe. Anco tapak gaki kamoe, anco tapak jaroe. Demi ketika kalian telepon yah péng SPP yah. Yah péng beulanja yah. Kami usahakan mutang-utang kamoe, kamoe kirém keu awak nyoe. Nyang anggapan kami kalian di sini belajar. Namun apabila trok keunoe awak nyoe, kon meurunoe, kon meuulang, lalée ngon HP, pengkhianat kalian daripada untuk orang tua kalian sendiri. Ingat ya, nyoe adek-adek nyang kuliah lagée nyan cit. Jangan buang masa kalian. Kon buet mangat kamoe, kamoe ureueng chik mita péng di gampông deh. Ulôn na nyang di Aceh Selatan, na nyang di Meulaboh, na nyang kadang di Aceh Utara. Oh ya Allah ya Karim, nyoe macam ekonomi di jinoe. Bék nyang haleue beugah awak, bék nyang hareuem, nyang haleue, nyang haleue, nyang hareuem payah jinoe. Ingat deh. Hék that yah nyoe di gampông, setidaknya banggakanlah orang tua kita ketika sampai kita ke kampung halaman kita nanti. Khutubah beujeuet. Majlis taklim bri gantoe tanyoe, tanyoe meunyoe di pesantren. Nyang adek-adek lôn, nyang adek-adek lôn di dayah. Peudeuh. Bék trok keunoe payah-payah, meutapi-tapi, meutapi-tapi. Meunyoe model nyan beu-o mulang bungkôh na sewa deh. Lôn nyang tinggai di gampông deh, meungon ngon ureueng chik awak nyoe. Kadang sebahagian daripada teman lôn tuan dah ureueng chik awak nyoe. Sakét hék that mita péng gampông deh. Tapi awak nyoe beujeuet, mulang awak nyoe. Watée tabaca kitab, watée beu-o peudeuh wajah ayah tanyoe ngon mak tanyoe inan nyang berjuang mati-matian mencari rezeki di kampung halaman kalian. Nyoe lalée ngon TikTok. Oh, TikTok, TikTok. Apa kau TikTok? Peue kitab ini ada nyang TikTok. Mawa tunggu ibu, tunggu bak TikTok. Nyang kau urusan lôn. Nyai. Na masa tengok, na masa. Ada di lain di dayah, ada di lain kuliah deh. 4 tahun lamanya kalian di sini. Adik-adik puluhan tahun, kadang belasan tahun kalian tinggal di dayah. 7 thôn, 8 thôn. Kon tanyoe sidroe nyang geupike lé ureueng chik tanyoe. Maka dak jeuet adik-adik lôn tuan, balah jasa ureueng chik tanyoe, balah jasa ureueng chik tanyoe. Ka ya? Dah ya? Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, anyoe bunoe, ya. Bukan masih tak noh. Mita, pengawal, kami Tuan Fir'aun. Cari kuali besar. Beulama besar. Oke. Mita dipeugot, dipasoe minyeuk, ka tu'ue minyeuk nyang keu awak nyoe saboh-saboh cit keunoe. Pertama suami Masyitah. Pengawal. Na lôn tuan keunoe. Ambil suaminya, lempar dalam minyak masak yang akan mendidihnya. Gét, imat jaroe lakoe Fir'aun. Lakoe Fir'aun, mana lakoe Fir'aun dia. Mat lam jaroe lakoe Masyitah. Watée nyan ikheun, watée nyan lé lakoe Masyitah, bék mat lôn. Kiban cit, maka lôn buet keudroe lôn. Fir'aun teuha keu babah. Antom ka teumé, mau ureueng awak keu maté. Galak keu maté. Trok keunan bak binéh beulangong, beulangong yub, nyoe pakai panti lagèe nyoe, beulangong yub, minyak sudah ketika itu berasap. Peugah bak inong gobnyan, "Masyitah, adinda, kutunggu dirimu di pintu surga." Peue kheun lé Masyitah, "Oke, Bang." Tinggalkan Rasul nyoe. Gulubung. Lagèe tanyoe gop lam kulam. Bum, masak. Ambil anak pula yang 6 tahun. Udub lagèe nyoe, peuleueh, masak. Yang akhirnya baru jatah Masyitah. Anak nyang mantong lam pangke, mantong geupangke lé Masyitah. Teungoh teungeut, lagèe nyan trok bak binéh watèe nyan ibu bapak. Teukalon lé Masyitah bak aneuk nyang mantong teungeut. Inoe keuh Masyitah agak ragu. Inilah kasih sayang seorang ibu kepada anaknya tiada tara jadanya. Ya, ya. Payah. Maka Nabi Ibrahim nyoe ibu bapak pakon berani beliau itu menyembelih anak beliau, lebih cinta beliau kepada Allah dibandingkan kepada anak. Tapi kalau inong, hana trok, oh. Payah. Masyitah hampir atrek, watèe nyan rak-rak ju atrek, teuingat keu aneuk, ya Allah. Meunyoe lôn maté hana masalah, ya Allah, nyoe aneuk keuh mantong ubit keuh salah, ya Allah, nyoe peubuet lam minyeuk, nyoe cit mantong teungeut trok keunan untuk jaga ka lam minyeuk. Teukeujot that aneuk lôn, ya Allah. Tijôh ie mata Masyitah rhot di ateueh mie aneuk meutuwah nyan ibu bapak. Ngon izin Allah, anak yang berusia 6 bulan bisa berbicara layaknya orang dewasa berbicara. Mak, keupak Masyitah. Tuh, mak, hôi mak. Nyang biasa hôi mak ka masak. Pih pun hana mungkin hôi mak bak lôn. Mak, ban ka lé Masyitah aneuk nyang lam pangke, kau nak yang berbicara, Nak? Mak. Jangan mak turot, mak, bèk mak turot. Mak ateueh jalan nyang beutôi. Bèk gara-gara lôn mak atrek, mak. Mak ateueh agama nyang benar. Cepat, mak, lompat. Cepat, mak. Fir'aun teuha keu babah itu. Maka kalaulah Fir'aun ketika itu memakai hatinya untuk menerima iktibar ini, sungguh selamat Fir'aun watèe nyan. Karena orang yang telah buta dengan kekuasaan, hatinya tak mudah menerima kebenaran, walaupun yang dilihat itu benar, namun sulit hatinya untuk menerima. Padahai aneuk miet nyang ban lahé, nyang 7 buleuen bisa marit, mak di jalan nyang beutôi, mak. Meunyoe mak sayang keu lôn, mak tiek lôn ilèe, mak, mak tiek lôn ilèe baga, mak, abang ka hék ta-ipeue tanyoe ngon ayah idéh, mak, baga lah, mak. Akhirnya dipegang oleh Masyitah, bye-bye. Fir'aun gulubung mata, diteubiet keubèe. Yang di mana seluruh penduduk Mesir ketika itu mencium bau wangi. Fir'aun hireuen jih dari pané bèe. Kheun bak Haman, bèe kah, Man? Wangi apa parfum kah? Kheun lé Haman, pané lôn ka sigoe minggu hana keunong ie kah. Peue cit bèe? Cari-cari tahu, akhirnya dapatlah bau itu munculnya dari dalam kuali tempat digorengnya Masyitah dengan suami dan keluarga Masyitah. Abang, Bapak, Ibu mandum, berangkat lagi Nabi. Kemudian Nabi na yang memanggil sebelah kanan, memanggil sebelah kiri, ajakan Yahudi dan Nasrani. Balik lagi Nabi, berangkat lagi Nabi. Ada orang tua yang bajunya sebahu, dihiasi dengan perhiasan yang luar biasa, memanggil dalam seupôt, "Ureueng tuha, Muhammad, nengok nenek lu," ikheun. Nabi hana geupeduli, berangkat jih, nyan bunoe jih siapa? Itu Muhammad lambang dunia. Bila kau tengok kepadanya Muhammad, maka umatmu nanti akan tergiur dengan dunia, silau dengan perhiasan dunia, hingga mereka lupa kepada dunia yang usianya telah begitu tua. Geuh nyan Jibril, "Muhammad, makasih Jibril, sama-sama Muhammad." Hana treb lheueh nyan meurumpok ngon ureueng tuha lom, agam, nyoe agam. "Muhammad, nengok ya awak lu." Nyoe langsung malaikat Jibril nyang tam Nabi. Dari beberapa tamsilan yang beliau lihat, hantom malaikat Jibril nyang tam Nabi. Tapi ureueng tuha nyoe langsung malaikat Jibril nyang tam. "Muhammad, jangan tengok." Kenapa Jibril? Itu iblis laknatillah alaih, dia ingin engkau dan umatmu condong kepadanya. Lagak tamsilan Allah, bah. Ya, Bang Kaleb. Perempuan dunia diserupakan dengan seorang perempuan. Iblis diserupakan dengan seorang laki-laki, di mana perempuan dan laki-laki akan bersatu, meusaho lam saboh rumoh lam donya nyoe, bang, yaitu disebut dengan rumah tangga. Apabila sidroe agam sidroe inong hana carông peutimang rumoh tangga, maka akan bertemu di antara dunia dan iblis. Ketika dunia dan iblis bertemu, maka akan hancur satu rumah tangga itu sendiri. Yang menjadi korban siapa? Anak-anak kita di kemudian hari. Inoe keu teubiet taleuek, inoe teubiet jih, inoe teubiet nyoe. Maka beuhati-hati kakak. Meutai beungéh lakoe tanyoe atrét tanyoe bacut. Beungéh inong tanyoe atrét tanyoe bang. Atrét tanyoe kon ada takot keu inong. Maka kadang-kadang oh cit takot lagi nah. Lebih baik kita atrét sedikit untuk supaya kita bisa maju ke depan nanti, yaitu untuk memperbaiki keluarga kita. Atrét biu, atrét. Beungéh inong tanyoe teubiet tanyoe bak keudè meukupi. Hana ibi woe kiban tuboh, meunata. Ha, salah ha. Trét-trét teungoh ibi cit woe. Tanyoe kakak lagèe nyan cit. Meunyoe teungoh ilap lakoe tanyoe, seungab tanyoe. Bèk talakoe ilap tanyoe beuilap cit. Inoe keuh KDRT sering terjadi. Pakon? Karena kalian tahu bahwa kami mempunyai tenaga. Kalian punya perasaan. Nyoe tenaga ngon perasaan tapupok, cayée nyang meupeurasaan. Kamoe. Awaknyan. Nyanyi. Ku, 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 ku. Ni ku tambah, ku tambah. Ku, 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 ku. Itanyoe inong pi cu, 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 ba. Payah piléh judoe tanyoe. Maka leubeh gèt kakak lagèe nyoe. Ku, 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 keu lé lakoe nyoe ku tambah. Duek ju meutuot ju tui. Meutuot kana tu jih. Beumeuleng-leng ie mata tu. Dua boh ayat rayeuk lôn seumeurah bak dapu sakét-sakét badan lôn jinoe. Tatampa lôn tampa ku. Meunyoe lagèe nyoe syara takheun, ipoh lôn tanyong. Teuade na. Kamoe agam meunyoe awak nyoe leumoh teuleak kamoe. Lagèe timpan kamoe nyan leumoh. Tapi kalau awak nyoe kamoe keras, kalian keras, payah piléh gigoe, yakin keu awak nyoe. Dan tanyoe bang meunan cit. Boleh memukul istri, tapi jangan pada bagian muka. Ijipoh inong keu bèk lagèe poh pancuri. Na jiteungoh lakoe mat bak takue inong, bam, bam, bam. Woe bak mak kah lé, woe bak nèk kah, nèk ka meuninggai woe. Ijikon lagèe nyan, boleh kita memukul istri lam agama tanyoe, itu pun bukan pada bagian muka, pada bagian lain, tapi tujuannya bukan untuk menyakitkan, tapi untuk mendidik. Tatampa inong luroh gigoe. Pakon syariat han geubi poh inong bak muka, bang? Karena di ketika kita pukul istri bak muka, deuh lé syèh nyang ikalon lé gob teungoh watèe dikheun tanyoe lakoe. Contoh. Tatampa inong. Tamat bak keulipek bajèe, bunyi nyang tapeuduek lé gob. Jaroe dan kampung kong. Nama. Bunyi nyang tapeuduek. Meutabu gigoe inong nan tu hari. Peugah lé inong tanyoe meutabu, bang. Meutabu. Piléh gigoe. Tamong wali watèe nyan. Kemudian dakwah-dakwah biôh tamong wali. 3, 4 hari, 5 sampai 1 bulan. Akhirnya geutanyoe gèt cit. Lheueh gèt, hana lé gigoe bak inong. Mana mupeugah? Mana mupeugah? Sama lagèe agam trom pintoe rumoh watèe beungèh. Nyan lheueh ulah pintoe jiang peugèt lom. Apa? Jadi makai jeuet beungèh. Watèe takeuneuk trom pintoe beuteuringak dah mak enteuk lôn jeuet. Peukeu ju babak uwa, babak sawét peukeu ju keunan. Ambo nyan digoe. Ya, ya, ye, tanyoe, tanyoe kan walaupun teungoh beungèh, beuna pikiran nyoe. Beuna pikiran. Takeuneuk toh pintoe, buco nyoe toh, toh 20 di ronde. Beuteuringak keunan. Enteuk tanyoe cit, lheueh jaroe kumong tanyoe cit ando kambu. Inong tukang beuken. Ah, enggak, enggak, enggak. Nah, ini maklum, ini maklum itu. Nah, enggak betul, ya. Terima kasih, Dokter. Nyoe ka jeuet noh, na peue, nyoe ulangèk lam daerah. Pukul istri jangan pada bagian muka. Kalau ulôh gigoe inong tanyoe, tawoe lom tanyoe bak inong tanyoe. Tanyoe barangkali kita peurumoh tuha nyoe payah kita lupakan, sulit kita lupakan, kecuali nyang inong anco-anco dak akai nyan. Sebab lagèe meu'ah kakak kon lôn bela awak nyoe mantong tu paki untông lôn awak nyoe. Sebab na cit sebahagian inong yang tak berterima kasih dengan perjuangan seorang suami. Lakoe beurangkat u Malaysia, inong bermain gila di kampung. Lakoe beurangkat jak dalam tugas, kalian enak-enak di kampung. Nyoe kak, kan hargailah kami. Nyang inong-inong model lagèe nyoe hana tacok keu bijèh. Keupeue cit teungku, keu jinoe rot pageue jeuet. Takkah kita tengok baru-baru ini kejadian yang ada di Aceh blah deh? Teungku hana teumeu lakoe lagèe nyan. Teungku kok toh setuju teungku, lôn hana peugah lah. Poh inong sampai meuninggai, lheueh poh weueh lom. Sampai éh ngon manyèt simalam sigoe dub lam sayang. Han tapoh jok igoe. Han tapoh hana geutanyoe. Ngon serba salah buah simalakama. Tameudoa almarhumah beulapang kubu, beuampôn desya lé Allah Taala. Tameudoa lakoe gobnyan juga diberikan ketabahan oleh Allah atas kesilapan yang pernah beliau lakukan dan beugeuampôn desya lé Allah Taala. Syedara tanyoe cit, bandua dua bèk tameudoa. Geuhnyan. Nyang keu maka ibu-ibu bèk moyang-moyang jinoe. Nyoe agam-agam ka laén jinoe. Ngon teukin dapu keumah awak nyang turi na. Maka nyang ingat-ingat nyoe. Nyoe na kadang-kadang nyoe pantang nyoe keunoe WA ka mulai meugunci. Ai, nyoe ka mulai. Treng-treng ikut nyoe ka mulai lagèe nyoe kalau WA. Bèk. Coba kalau tanyoe nyoe biasa mantong ngon lakoe tanyoe, tanyoe lakoe juga biasa saja dengan istri kita. WA tanyoe peuduek inan, WA inong peuduek inan. Soe nyang curiga? Ndak ada. Woe teungoh malam tanyoe hanjeuet keu masalah. Pakon? Karena saling na kepercayaan antara satu dengan yang lainnya. Nyoe WA ka pakai gunci. Nyoe ka pakai, apa yang kita rahasiakan? Peue nyang jeuet keu rahasia that antara tanyoe ngon inong tanyoe? Bila orang yang paling dekat dengan kita dalam kehidupan kita, bang, kakak, ibu, pasangan kita sendiri. Kalau ngon ureueng nyang toe ngon tanyoe, pasangan tanyoe sudah mulai berrahasia, nyoe ka laén, nyoe ka laén, nyoe ka laén. Nyoe ka laén. Iya nyai ji. Kenapa kunci-kunci ha? Kunci ji, itu pun tu tunggu kiban. Bèk bubu. Sép sidroe, jangan apa nyoe karat lé ata gob laén. Dan tanyoe nyang agam lagèe nyan cit, kita punya anak dan istri. Jangan sampai kita tinggalkan anak dan istri kita. Plueng teungoh ngon aneuk inong gob, ngon inong gob, tapeurayeuk aneuk gob di gampông laén bang, sementara aneuk tanyoe lagèe aneuk yatim di gampông gob. Ah, peue tanyoe ayah? Lagèe nyan jipeutrok keunan tapike. Tanyoe ibu lagèe nyan cit, pisah kita dengan anak-anak kita nanti. Sabar, masih sadar, sadar, bersadar. Sadar. Lôn teungku kon salah lôn teungku, cit salah jih teungku. Kon salah inong, salah tanyoe agam. Meuulang-ulang lôn peugah ho. Ureueng nyang selingkuh ngon seubeutôi jih kon salah inong, salah tanyoe agam. Peue salah lôn teungku, lôn kujak bak keudè jih peuék-peuék bulèe mata lôn. Nyang keu ujoe cuba ujoe-ujoe teh. Peuék-peuék bulèe mata lôn. Ujoe beli mata lôn jih peuék lom. Peue ma tu? Nyoe maté mak nyang na peuék lé. Nyoe hana ban dipeuék sigoe laén jih ulèe lagèe ulèe di ansai uyu. Oh, baneng oi. Jangan kayak gitu. Dah lah ya. Wah, nyoe bak tok lah, wah, nyoe bak tok lah, hana oh nyoe. Panjang nak cerita ni, pasal kita tahu. Lengkap nah. Jadi, Nabi kita kon dipanggil bunoe. Langsunglah Nabi kita itu mau turun ke Masjidil Aqsa. Maka dan uleukot lé Nabi na ifrit membawa api, besar api yang dia bawa. Jibril, siapa itu Jibril? Nyan ifrit Muhammad. Keupeue Jibril ya? Nyang keuneuk trok tanyoe. Bagaimana caranya Jibril? Kuajarkan engkau satu doa Muhammad, yang mudah-mudahan dengan doa itu nanti ifrit itu sendiri yang akan membakar, yang akan dibakar oleh api yang dia bawa. Geupeurunoe keu saboh doa lé malaikat Jibril. Nyoe doa ibu bapak. Nyoe deungoe beugèt, oh? Lôn baca. Enteuk lheueh lôn baca ulang, oh. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir. Min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Ayo ulang. Ayo, tajam nak nunggu. Ha, ulang lom mulai. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir. Min syarri ma yanzilu minas sama wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa fitanil laili wan nahar wa min tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Ayo. Berarti kon tajam. Ah. Kon, kon, kon. Kon, ah, kon beuna. Oh, panyang. Panyang. Untuk lakée keu bak gurée-gurée tanyoe doa nyan, ibu bapak na gurée-gurée tanyoe di gampông tanyoe lakée. Nyoe nyang jeuet keu pageue tuboh Nabi ketika Nabi dalam perjalanan Isra. Nyan, ibu, nyoe jeuet keu pageue tuboh tanyoe cit, bang. Kalau doa nyoe tabaca di rumoh tanyoe, bang, watée malam Allah akan menghindarkan rumah dan keluarga kita daripada pengaruh sihir dari malam sampai pagi harinya. Kalau tajak lam seupôt tabaca doa nyoe, insya Allah, Allah akan menghindarkan kita daripada makhluk-makhluk yang halus. Tajak u gunong, tajak lam uteuen tabaca doa nyoe, Allah akan hindarkan kita daripada binatang yang berbisa. Hana icoh nyoe lé bui, hana ikab nyoe lé rimong, hana icoh nyoe lé uleue. Tapi oh bék tagilo jih. Nyang tagilo jih icoh tanyoe. Nyan nyan. Baca doa nyoe. Di lakée bak gurée-gurée tanyoe, nyang jeuet keu pageue tuboh bagi tanyoe. Hana peue pageue tuboh hong teugirek-girek pucôk labu ék lawan hana payah nyan. Jeuet nyang nabi-nabi pakai dong. Nyan nyan. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian sampailah Nabi ke Masjidil Aqsa, Nabi masuk dari pintu searah Yaman. Entah toh arah Yaman tu, pokok searah Yaman. Nyang keu blah toh tu, blah Yaman. Pak tupat nyang dah aja. Lewat Teurimong, wék wi. Pada tupat ini Yaman, tadi jangan tu. Tamong Nabi keunan, unta, burak Nabi berikat, kemudian tamong. Watée geutamong Nabi na ibu bapak, ternyata Nabi, para nabi-nabi telah berkumpul di sana. Ya Allah, ya Tuhanku, 124.000 orang nabi dan rasul ketika itu telah berkumpul dalam masjid. Roh yang berbentuk dengan jasad mereka yang mulia. Tadi Nabi tamong lam saf pertama, malaikat Jibril tampil ke depan. Kemudian lheueh nyan ibu bapak tuan bandum, lheueh nyan ya, lheueh nyan malaikat Jibril azan. Jibril yang azan. Lheueh azan meuhana teuka dong imum. Soe teujeuet dong imum nyang makmum watée nyan jamaah, ya jamaah para nabi. Hai teujeuet barang gaho ah. Tanyoe dong imum, abu-abu likot teujeuet dong imum. Beutôi salah pikiran tanyoe. Aduh, meupreh-preh tu, nyoe preh di nyoe, nyoe preh di jih, Nabi Adam preh Nabi Muhammad, Nabi Hana mau menunggu Nabi Adam. Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad yang lebih cocok, Nabi Muhammad beranggapan Nabi Adam yang paling cocok. Nyoe bah keu Nabi Adam, Nabi Adam yang paling cocok untuk jeuet keu imum karena dia bapak daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe. Di Nabi Adam pi preh jeuet Nabi Muhammad. Nyoe bah keu Muhammad nyang jeuet keu imum, karena Muhammad tak pernah melakukan satu kesalahan pun selama hidupnya. Bah keu Muhammad jeuet keu imum, meupreh-preh. Nyoe sifeuet tawadhu, lagée tanyoe bak meunasah, tanyoe bak masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sampai la ilaha illallah. Lheueh iqamah, lheueh qamat, takalon u likot tanyoe imum, takalon na abu i likot, atau abon, atau abah i likot. Kan langsung uban, kon tayue imum, abu, abu imum. Abu nyoe pih tawadhu cit, ungku ju. Bék lôn abu cit abu, abu. Hanjeuet ungku, ungku aju. Bék abu, bék ungku ju. Abu ju, ungku ju. Abu ju, ungku. Abu ju, ungku ju, abu ju, ungku ju, tamong Isya. Mungkin, mungkin na. Nyoe makna jih tawadhu, merendah diri. Nyoe sifeuet nyoe lagak, merasa diri lebih mampu, merasa orang lain lebih mampu daripada diri sendiri. Nyoe sifeuet nyoe lagak nyoe. Nyoe ureueng nyang lagée nyoe na jiwa mendidik dalam batinnya. Sebab na teuteungoh teungku, na teuteungoh ureueng nyan hana ipeuleueh keu gob. Na hambo keu jih mandum. Su'uem mikrofon hana ipeuleueh. Nyoe hana indah cit lagée nyoe. Hana indah. Maka lagée nyoe jih. Ayo. Akhirnya Nabi Muhammad yang dipegang oleh malaikat Jibril, "Muhammad, perintah Allah engkau menjadi imam." "Lôn Jibril?" Seumayang dua rakaat, kemudian berangkat Nabi, para nabi kembali kepada Allah, yang akhirnya ibu bapak, bit Nabi u luwa, geujok ie watée nyan, geujok ie. Ie na lhée boh riwayat. Na nyang peugah lhée boh ie, na nyang peugah dua boh ie, na nyang peugah peuet boh nyang geujok. Nyang peuet boh, nyang dua boh peue? Ie arak ngon ie susu. Nyang peugah lhée peue? Ie arak, ie susu ngon ie putéh. Nyang peugah peuet peue? Ie arak, ie susu, ie madu, ie putéh. Geuh nyan. Malam nyan ka tacok teungku, tacok lhée dong. Bak pakon, bèk karu gob. Tacok lhée teungoh lhée. Ie putéh, ie arak, ie susu. Nabi Muhammad, jeuet ilée ie. Jeuet. Nabi langsung mengambil susu. Bismillahirrahmanirrahim. Duek geujeuet lé Nabi, "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Fitrah ya Rasulullah. Pakon Jibril, "Benar engkau ya Muhammad. Pilihanmu tepat sekali. Memang engkau orang yang diberkati ya Rasulullah. Fitrah yang kau pilih ya Muhammad." Maksud jih Jibril, "Muhammad, bila tajieb ié arak bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia, hingga mereka lupa kepada akhirat. Meunyoe tajieb ié putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan, hingga mereka tak mampu bangkit untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe Muhammad untông susu nyang tajieb. Nyoe fitrah Muhammad. Maka, seanco-anco buet umat gata Muhammad, pada akhirnya dia akan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nyoe Bapak ya, terbukti ucapan malaikat Jibril sampai sekarang. Seanco-anco buet tanyoe, Bang. Seumayang maté han tatem, puasa meusiuroe han tatem, tapi watée gumpa tanyoe tetap ingat keu Tuhan. Yakin kau? Nan Tuhan ada itu biak lam babah nyoe. Watée tsunami dilée padit ramé ureuëng nyang hana seumayang, tapi geumeuratib watée nyan meukuboh i babah. Allah, Allah, Allah. Nangka nyoe meuteukik beuoi kalon, bék itamong ikalon beuoi. Tapi watée lagée nyan, oh ya Allah ya Karim. Kemudian, di ketika tanyoe tamong dalam ruang ICU, mantong saboh-saboh teunafah, dan teuingat tanyoe keu Tuhan, bang. Hai Tuhanku, jinoe kadang. Jinoe kadang. Ya Allah, ampun dah jadul. Watée teuga maté nyang diingat. Ureuëng meuratéb beungéh jih. Ureuëng seumayang berjamaah hana jeuet teutôp. Nama ya jih? Ujong-ujong jih, umat gata ya Muhammad, seubingkeng-bingkeng, seujelek-jelek umatmu Muhammad, pada akhirnya ketika mereka meukarat Muhammad, tetap mereka akan ingat kepada Sang Penciptanya. Terbukti ucapan malaikat Jibril. Abang, Bapak, Ibu, mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe keuneuk maté taingat Tuhan, jeuet Teungku? Jeuet. Kiban lagée nyan Teungku? Hana masalah. Cuman teulat biu nyan. Nyan tu. Nabi lé nyan ék bak reunyeun, ék langit pertama, kedua, ketiga, keempat, sampailah Nabi bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Singkat cerita, Ibu Bapak, kemudian Nabi tanyoe watée nyan geupeuwajéb seumayang 50 wa. Lakée-lakée kureueng, lakée-lakée kureueng, pada akhirnya jeuet keu limong boh watée. Sembahyang pertama yang wajib ketika itu yaitu sembahyang zuhur. Geuhnyan. Makanya Bapak dan bandum, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe bang, seumayang bék tinggai. Kalau na watée jamaah tanyoe. Kalau hana watée di rumoh beuna taseumayang. Adak tatinggai taseumayang, tapeutanggung jaweueb di akhirat singoh. Teungoh na keuseumpatan masa tapeubuet, peubuet seumayang bang. Adik-adik lôn tuan seumayang dek, kakak-kakak lôn tuan seumayang kakak, abang-abang lôn tuan seumayang bang. Jangan sampai kalian meninggalkan salat. Bék sampai awak nyoe tinggai seumayang. Sebab dak tinggai tak seumayang, singoh tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Semakin hari semakin banyak sembahyang yang kita tinggalkan. Semakin uroe semakin le seumayang yang mesti taqadha. Maka oleh karena demikian, sesibuk apapun kalian bekerja untuk dunia ini, sesibuk apapun awak nyoe kerja di kantô, seumayang bék awak nyoe tinggai. Seumayang bék awak nyoe tinggai. Jamaah bak meunasah beuna tajak. Kemudian majlis taklim jangan kita tinggalkan. Nyan keuh nyan nyang uat tanyoe bang. Abang, Bapak, Ibu, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi mungkin dalam momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe, nyoe keuh nyoe mungkin dapat ulôn sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf segala kekurangan. Pat na kesilapan keu lôn lakée meuah, beurit that meuah. Kadang silap bak lôn, beurit tupéh hati lôn lakée meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Ah, tameudoa biu tawoe judulnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.